porque roncar se convierte en uno de los trastornos respiratorios de sueño más frecuente y ha sido el motivo, como le decía a mis compañeros, de discusiones y en peores casos incluso hasta un tema de ya planteárselo entre pareja, que a veces terminan en el divorcio por esto. Así que la estadística de personas que roncan es bastante alta. Yo creo que como un 57%. Un 57% en promedio. Esto es bastante alto. Y muchos de estos, de este promedio, terminan también haciendo apnea. Como un 5%, doctora. Así es. De esto que explicaban ellos de una manera muy jocosa, pero real, esta falta de aire, a grosso modo. Entonces, ¿cuáles son las principales causas de los ronquidos? ¿Por qué ocurren? ¿Se pueden tratar? ¿Se pueden eliminar por completo? Aquí está Liliana Estrada, ella es especialista en medicina del sueño y conoce ampliamente este tema. Así que, por favor, las consultas al Facebook o al WhatsApp 6087-7777, ese para un vídeo cortito. Ahora sí, formalmente. Doctora. Ahora sí, Omar, qué gusto tenerla. Gracias. Siempre es un placer. ¿Cuál es la razón principal, doctora, por la que las personas roncan? Bueno, en realidad hay un cambio en la vía aérea. Hablemos de la vía aérea, nariz y garganta específicamente, o sea, vía aérea superior, para que podamos entender los televidentes en casa más fácilmente. Entonces, hay un cambio definitivamente del estar despierto al estar dormido que hace que nosotros simplemente empecemos a roncar solo dormidos. Difícil, o sea, nadie va a roncar despierto. Entonces, ¿qué es lo que ocurre en esa vía aérea? Además de una serie de situaciones que pueden ocurrir, que ya vamos a mencionar, vamos a empezar por decir que el ronquido es el sonido generado por el aire al entrar en una vía aérea que puede estar colapsada o bloqueada parcialmente, y que al entrar se encuentra una resistencia y produce este sonido, que es un sonido ronco, que es el sonido del ronquido. Entonces, obviamente el ronquido va a ser secundario entonces a ese bloqueo parcial o a ese colapso, y el sonido entonces se va a emitir por un aire que no logra pasar de forma adecuada a una vía aérea que no está del todo permeable o abierta. Entonces, uno de los cambios principales que ocurren durante el sueño es precisamente que hay una relajación de toda la musculatura que es parte de la vía aérea, y que obviamente se relaja igual que el resto de los músculos del cuerpo. La vía aérea se va a relajar también y por tanto vamos a roncar. Es curioso, doctora, porque cuando usted dice la palabra relajación, uno piensa que todo bien, que todo está marchando en orden. En este caso es una relajación que podría tener más bien un resultado contrario. Sí, pero es algo como parte de la fisiología o el funcionamiento normal del cuerpo mientras dormimos, que nuestros músculos tiendan a relajarse, a bajar el tono muscular. Normalmente nosotros caminamos y podemos hablar y todo porque los músculos tienen cierto tono, digamos, ¿verdad? Y durante el sueño, más bien, las fases del sueño van haciendo que vayamos poco a poco y gradualmente haciendo más relajación de la musculatura para que haya un verdadero descanso. Entonces, digamos que es parte de la relajación muscular que va a ocurrir de forma generalizada durante el sueño, pero obviamente entonces, al ser el tubo por donde pasa el aire, y el tubo además no es un tubo rígido como de PVC, sino que es un tubo bastante flácido, al verse relajado todavía va a ser más colapsable o más bloqueable. Decía usted que el 57% de las personas roncan. Sí, 57% de los hombres aproximadamente y un 40% de las mujeres. Bueno, más de la mitad de la población, o haciendo un promedio así, doctora. Ajá. Pero ¿en quiénes es más común roncar? Bueno, es más común roncar normalmente en los hombres, pero hasta cierta edad. ¿Por qué? Porque luego hay ciertas causas, por ejemplo, la menopausia en la mujer, en el embarazo, que normalmente puede haber un acúmulo de líquido. En realidad no es líquido, sino que nuestros tejidos se van a inflamar y a edematizar durante el embarazo, y entre ellos obviamente parte del tejido blando que está en la vía aérea. Entonces la mujer embarazada va a roncar más. La pancita también obviamente hace que se desplacen ciertos órganos más hacia arriba, entonces la capacidad para respirar se ve afectada durante el embarazo, y obviamente el edema o inflamación que sufren los tejidos también por el acúmulo, digamos, de líquido y edema a nivel de la vía aérea va a hacer que la mujer embarazada ronque más. Pero tenemos que hablar de otro montón de causas, ¿verdad? Que son parte, y el ronquido, así como uno lo ve súper jocoso y vacilón, ¿verdad? Yo creo que en casa, además, yo no puedo ver que levanten la mano, pero todos en casa tenemos a alguien que ronca,
Si no somos nosotros mismos, es nuestro papá. Yo me acuerdo, papi falleció a los 52 años de un infarto agudo al miocardio. Y yo me acuerdo, la memoria que tengo de papi es que era un roncador importantísimo y que hacía apnea del sueño también. Incluso, yo tengo una anécdota y esto a mí no me da pena contarlo. Me acuerdo que cuando yo estaba haciendo la primera especialidad, me tocaba hacer guardias en el San Juan de Dios y decían, ay no, hoy está la estrada de guardia, porque yo roncaba un montón. Entonces yo agarraba la cobijilla, ya a la hora en que nos dividíamos en la noche los turnos, y yo decía, voy a ir a buscar dónde dormir, porque me daba demasiada pena. Que no te escuchen, un lugar. Que me escucharan y que yo no dejara dormir a la gente en el ratito que podían dormir. Entonces yo agarraba la cobijilla y me iba a ver dónde me iba a dormir para no molestar a la gente. Y en algún momento dije, no, yo tengo que hacer una valoración y ver exactamente qué es lo que tengo. Y cuando eso ni siquiera había estudiado medicina del sueño. Entonces el ronquido es para nosotros en medicina del sueño uno de los síntomas cardinales o de los síntomas más importantes de lo que más vemos en el día a día en la consulta, y que obviamente tenemos que verlo de una forma muy integral y quitarle esto del vacilón, porque el ronquido puede ser un síntoma muy importante que puede afectar incluso a nivel cardiovascular y aumentar hasta un 40% nuestros riesgos. Y antes de entrar en síntomas que son preocupantes, doctora, porque sé que hay un ronquido que por lo menos es manejable, pero hay otro que ya al paciente debe llamarle la atención, o a la gente que está cerca del paciente, que está viendo esta entrevista, como para que diga, mi papá o mi pareja están cayendo en este tipo de síntomas. Pero hablaba usted de causas, separando obviamente el tema del embarazo como una causa muy propia de la mujer. ¿Las causas entre hombres y mujeres de ronquido son muy similares? Son similares. Por ejemplo, vayámonos por partes. Hay 3 zonas específicas que son las que más debemos evaluar en un paciente roncador. La primera es la parte de la nariz. Ok, que por ejemplo el tabique, que es esa línea media de cartílago que divide a la nariz en dos fosas nasales, puede perfectamente estar desviado a veces y afectar la forma en que respiramos de un lado y del otro, y además provocar resistencia a la entrada del aire durante el sueño con más razón, incluso durante el día. A veces el paciente siente más dificultad para respirar de un lado que del otro, pero durante la noche esto se va a incrementar. Luego, no nos vayamos muy lejos, las alergias, la congestión nasal típica de los resfríos puede hacer que de una forma aguda ronquemos más una noche que otra. Las adenoides, que están todavía en la parte más posterior de la nariz y sobre todo en los niños, pueden estar inflamadas, aumentadas de tamaño y hacer que tengamos ronquido. Y muchas adenoides, a pesar de que a los 12 años aproximadamente esperamos que empiecen a disminuir de tamaño o a no existir, pues en algunos adultos pueden persistir y también generar ronquido. No debemos dejar de tomar en cuenta que pueden haber algunos tumores benignos o malignos que pueden estar también en fosas nasales y que pueden hacer que empecemos a roncar. Entonces no todo es tan jocoso, ¿no? El paladar, por ejemplo, que es justo esa parte de la boca que vemos que termina la campanilla, que todos sabemos que lo tenemos ahí, puede a veces estar exageradamente flácido, puede estar también muy largo hacia atrás o muy prolongado y provocar también mayor obstrucción. Y luego las amígdalas grandes, por ejemplo, o una lengua que tiene una base muy ancha, una lengua que es grandecita, puede también provocar mayor obstrucción a nivel detrás de la lengua, que se llama retrolingual. Podemos tener también, por ejemplo, en el arco dental. Estamos acostumbrados a ver nuestros dientitos en un arco redondito, pero hay pacientes que tienen un arco como una V. Entonces, cuando esto ocurre y la dentadura tiene una conformación muy angosta, ¿qué le pasa a la lengua? Hace una retroposición, ya digamos desde la infancia hacia atrás, y la lengua tiende a estar con menor tono tirado hacia atrás y bloqueando. El tamaño de la mandíbula es muy importante también. A veces tenemos mandíbulas más pequeñitas, más metiditas que otras, y esto obviamente también puede afectar el ronquido. Y no podemos dejar de lado, por ejemplo, que el tabaquismo inflama la vía aérea superior. Cuando tomamos alcohol, la vía aérea superior se va a relajar mucho más durante el sueño y vamos a roncar más. Y también usar algunos medicamentos que son sedantes, por ejemplo para dormir o algo así, que también pueden relajar más la vía aérea superior. El ronquido puede ser más o menos intenso, pero desgraciadamente dependemos a veces de un observador. Y dependiendo del acompañante en cama, si es muy sensible o no al ruido,
puede a veces subestimar un poco el ronquido que tenemos. Yo tengo pacientes que llegan y me dicen, doctora, vengo a verme el ronquido, pero no porque a mi esposa o a mi esposo le moleste. Pero, o sea, la gran mayoría sí es porque ya están teniendo un ronquido o muy persistente, o sea, que ya no depende solo de la posición en la noche boca arriba, sino que incluso cuando los volteamos de lado siguen roncando, o cuando ya empiezan a tener estas pausas respiratorias que nos preocupan, que los hacemos despertarse porque nos preocupa, que sentimos que se están ahogando, o porque el sonido es tan fuerte que ya alguno de la pareja está durmiendo en un cuarto aparte. Que no le moleste al observador u observadora no significa que no haya un problema. Que no haya un problema, eso tiene que quedar bastante claro hoy. ¿Es posible que un paciente pueda cursar con diferentes causas como estas al mismo tiempo, doctora? Sí, correcto. Eso es cuando hablamos que hay una afectación multinivel. Una persona puede tener una desviación del tabique, puede tener también un crecimiento de los cornetitos en la nariz por alergias, que ya ahí tenemos, digamos, la parte nasal afectada. Podemos tener también un crecimiento anormal de la lengua, con una base de la lengua muy ancha que obstaculiza hacia atrás. Entonces, muchos pacientes tienen afectación multinivel, y esto es muy importante porque a veces van y consultan, entonces le ponen la férula en la boca para dejar de roncar, pero resulta que ese no era el único punto de colapso o de bloqueo, sino que también tenían algo a nivel nasal o algo a nivel palatino. Entonces, o a nivel del paladar. Es importante que esta evaluación sea muy integral. Tiene que haber una evaluación médica y concomitantemente un estudio de sueño, porque van a evaluar cosas distintas, ¿verdad? Yo puedo ver a alguien roncar un montón, pero que no se queja de que tiene somnolencia, entonces no le pongo tanta atención, digamos, yo como familiar, pero le pongo atención cuando ya veo que se duerme en todo lado, incluso manejando. Entonces, estas son las partes muy subjetivas que nos dice el paciente o nos dice el familiar, pero el estudio de sueño a nosotros nos va a decir lo que está pasando realmente, casi que evaluando cómo respira, cuánto oxígeno le llega en cada momento de la noche. Nos permite saber, por ejemplo, también qué afectación hay sobre la calidad del sueño. Nos permite saber cómo reacciona el corazón ante esas caídas del oxígeno provocadas por la broncopatía. No tiene que haber apnea para que el paciente tenga una condición importante a nivel cardiovascular. Solo el hecho de roncar ya puede generarnos a nosotros una afectación importante. Explíqueme, doctora, ¿por qué ustedes hablan, o por lo menos en temas de ronquido, el cuello corto también viene a representar una causa de un potencial ronquido? Así es, digamos que habemos familias que tenemos cuello corto por naturaleza. Cuando vemos a toda la familia, todos tienen cuellitos anchos y cortos, aunque no haya obesidad. Pero debemos recordar también que conforme vamos aumentando nosotros el peso, pues también el cuello es como que si aumentara de peso, vamos aumentando la circunferencia del cuello. Pensemos que adentro va un tubo que es el respiratorio, que está compuesto desde la parte de atrás de la nariz hasta llegar a la tráquea. Entonces, ese tubo resulta que no es rígido, es un tubo muy flácido, muy suave. Entonces, toda aquella presión que yo ponga en el cuello desde afuera por exceso de peso, toda la grasita que tengamos de más en el cuello va a afectar y va a comprimir desde afuera ese tubo respiratorio y va a provocar que tengamos más colapso o mayor bloqueo o mayor riesgo de hacerlo durante el sueño. Quiere decir que además de tener cuello corto, si subimos de peso, ese tubo del que usted hablando va a tener mayor presión. Mayor presión desde afuera. Es como que si lo estuviéramos comprimiendo. ¿Una persona con sobrepeso u obesidad está más propensa al ronquido? Definitivamente, porque ocurren todas estas cosas. Por ejemplo, una persona que tiene sobrepeso o obesidad, el cuello se le va a ensanchar, ¿verdad? Pero también vamos a tener tejido graso metido en las áreas de tejido blando. Vamos a tener una lengua que aumenta de tamaño, que va cambiando las fibras musculares por tejido adiposo también. Se va acumulando esas partes amarillitas que vemos en ese dibujo, es el paladar, y veamos cómo esas cosas amarillitas son precisamente ¿Eso que grasa. estamos viendo, doctora? Exacto, esa es la campanita, como que si la estuviéramos viendo de medio lado. Entonces vemos cómo hay grasa debajo, digamos, de ese paladar. También vemos cómo en la lengua
se acumula grasa, entonces eso va haciendo que el hecho de que subamos de peso genere también un incremento en la broncopatía y mayor riesgo de un colapso que llegue a ser apnea del sueño. Recuerde que usted puede hacerle las consultas a la doctora Estrada a partir de este momento. El Facebook está a su disposición y también la línea de WhatsApp para un vídeo cortito 6087-7777. Rocío le envía esto, doctora, dice que tiene 9 años de estar utilizando CPAP. Ahorita usted nos dice qué es esto. El doctor dice que la lengua de ella es bastante ancha, es lo que explica esta televidente, y que el cuello es bastante corto. Correcto. Lo que usted estaba hablando. Por esta razón, nunca quiere saber si por esta razón prácticamente se debe casar con este dispositivo llamado CPAP o tendré otra alternativa, porque además ella dice que es asmática. Bueno, dentro de la... ¿Qué es el CPAP? Ok, el CPAP es una mascarita que nos ponemos ya sea a nivel de la nariz o de la boca y que a través de un compresor de aire que ponemos en la mesa de noche a una presión que hay que determinar, ¿verdad? Porque cada paciente va a abrir la vía aérea a una presión determinada. Entonces el CPAP lo que va a tirar es aire a esa vía aérea a través de la mascarilla, provocando que se ensanche ese tubo respiratorio y que se mantenga abierto. Entonces, aunque el cuello sea ancho y corto, aunque la lengua tienda a irse hacia atrás, porque durante el sueño se relaja, aunque los músculos dilatadores de la faringe, que tratan de mantenerla abierta, tiendan a colapsar durante el sueño, el paso de aire constante de un CPAP hace que esto no ocurra. Por lo tanto, el paciente deja de roncar en el momento que se lo pone, deja de hacer apnea del sueño o pausas respiratorias, y obviamente la oxigenación del paciente y todo aquello que es generado por el bloqueo desaparece. Pero hay que recordar que el CPAP, que lo usamos muchísimo, es una de las terapias que más utilizamos, no es una terapia específica para roncar. Más bien digamos que el ronquido no necesariamente la primera terapia va a ser un CPAP, porque el paciente no lo va a tolerar fácil si solo ronca. Ahora, estoy de acuerdo en que ella dijo que ella tiene apnea del sueño también. Entonces, en este caso, digamos que el CPAP sí va a hacer que el paciente se sienta bien al día siguiente, se sienta descansado, porque todo aquello que lo hacía no descansar durante la noche está corregido. Pero es un tratamiento paliativo. O sea, yo me pongo el CPAP y hace que el paso del aire blanco que estamos viendo ahí no permita que la lengua caiga y por lo tanto esa vía aérea se mantiene abierta, ¿ok? Entonces, obviamente me pongo el CPAP, que es esa foto que estamos viendo ahí o ese video, y genera eso, ¿verdad? Que es ese incremento, pero obviamente si al día de mañana no me lo pongo porque me dio pereza y estoy cansada de usar el CPAP, esa noche voy a tener obviamente la patología igual porque no estoy usando el mecanismo que me permite abrir la vía aérea. ¿Ella tiene otra alternativa? Que es la otra pregunta que nos hace. Pues habría que valorar, por ejemplo, por eso te decía que en medicina del sueño la valoración debe ser muy integral, ¿verdad? ¿Por qué? Porque hay que valorar, por ejemplo, probablemente a ella, no sé si ya se lo habrán hecho a nivel hospitalario o algo, pero debe haber una valoración de la nariz de forma adecuada, porque también a veces... Ahí entra un otorrino en juego. Ahí entra un otorrino en juego, por supuesto, que es el otro especialista que es parte, digamos, de esta integralidad en la medicina del sueño, en donde el otorrino tiene que también entrar y revisar cómo está ese tabique, cómo están los cornetes, ver si algo de lo que el paciente, de lo que el médico ve a nivel nasal amerita una corrección quirúrgica, por ejemplo. Pero también evaluar lo que es vía aérea a nivel, digamos, tamaño de la lengua y todo esto. Obviamente tenemos que entrar en juego también con nutrición, que el paciente baje de peso. ¿Por qué? Porque incluso usando un CPAP a mayor peso voy a requerir normalmente mayores presiones de tratamiento. Y también hay que recordar, Omar, que eso es dentro de los endotipos en apnea del sueño y en broncopatía. Debemos quitarnos ese mito de la cabeza de que todos los gorditos tienen apnea y roncan y que los flacos no, porque también los delgados roncan. A vos te pasó, ¿verdad? Entonces también la gente delgada ronca, la gente delgada también puede hacer apnea, hasta por el solo hecho de cómo se relaja la musculatura durante la noche, y no necesariamente tenemos que encontrar causas anatómicas obstructivas como cornetes grandes o desviación septal o algo así que sea lo que lo genera. Otra pregunta que se está haciendo muchos televidentes, doctora, es que comenzaron a tener episodios de ronquido después del COVID. Ajá. ¿Hay alguna explicación, hay alguna relación entre el virus y el ronquido? A la mayoría de pacientes que me han consultado por eso, lo primero que les pregunto es,
¿Ha subido de peso en los últimos 3 años? Y me dicen que sí. 3 kilos de diferencia hacen que un paciente ronque más o ronque menos, o no roncara y ahora sí ronca. Ok, entonces oscilaciones tan pequeñas como 3 kilos ya pueden hacer una gran diferencia. Luego, las personas también se volvieron más sedentarias, duermen a veces menos horas. Entonces ahí entra en juego otra cosa, y es que el dormir poco, el dormir yo todos los días pocas horas, incrementa el ronquido en el paciente. Un paciente empieza a dormir más horas y el ronquido también va a disminuir. ¿Por qué ocurre esto? Porque cuando dormimos muy poco, es como que si el cerebro, cada vez que entramos en sueño, dijera: voy a tratar de recuperar todas las fases de sueño profundas perdidas antes de que el paciente se despierte. Entonces el cerebro, de una forma muy sabia, empieza a veces a dormir en fases profundas antes de lo debido, y el paciente está roncando más por eso también. ¿Y el virus como tal podría causar también? Pues sinceramente sí, obviamente durante la enfermedad aguda sí, ¿verdad? ¿Por qué? Porque estamos congestionados, porque incluso hay una sensación de congestión facial e inflamación a nivel de garganta y todo. Pero después, digamos, no he leído yo, por lo menos, ningún artículo que hable directamente de que haya un factor viral asociado directamente a que se ronque más. Están asociadas más otras situaciones, como por ejemplo que hubo mayor ingesta de alcohol y que la gente se engordó un poquito después de que sufrimos la pandemia. Le pregunta a Alice Herrera si es normal que un niño de 4 años ronque. No es normal. O sea, todo niño que ronca debe ir donde el otorrino o al neumólogo para ver cuál es la causa del ronquido. Y la mayoría de las causas en los niños tienen que ver con causas obstructivas de vía aérea superior. O sea, me refiero a adenoides, glándulas grandes y cosas de este tipo que normalmente tienen una mayor corrección quirúrgica. Y también recordar que, por ejemplo, algunos aspectos como síndromes genéticos, ¿verdad? Malformaciones craneofaciales en la infancia pueden obviamente también aumentar el ronquido en los niños. Yania Poveda, doctora, le pregunta que cuál es la mejor posición para dormir y no roncar tanto. Me parece importantísimo eso. Sí, importantísima. La posición de lado. ¿Por qué? Porque el dormir boca arriba lo que va a hacer es que por posición de la mandíbula la vía aérea se puede estrechar un poco más, pero también la lengua por gravedad hacia donde va a tender a caer hacia atrás y nos va a bloquear la vía aérea superior por la tendencia de la lengua a hacer una retroposición. Pero hay pacientes que ya ni cambiando de posición dejan de roncar. Entonces esa es una pregunta muy frecuente que hago siempre en la consulta en medicina del sueño. O sea, la posición cambia en algo tu situación. Y es importantísima esta pregunta, porque aunque no me lo creas, a veces logramos ver en estudios de sueño que un paciente solo ronca cuando está boca arriba o solo tiene apnea del sueño cuando está boca arriba. Entonces, a ese paciente, ¿para qué le vamos a poner un CPAP? ¿O para qué lo vamos a operar? O si la terapia es meramente posicional. Al paciente se le va a corregir todo cada vez que está de lado. Ahora, ¿cómo hacemos para que un paciente siempre esté de lado? Claro. ¿Verdad? Y hay 1000 métodos. El más común, y una vez me llegó una paciente con una pijama, con una bola pegada atrás, cosida atrás. Entonces ella decía que cada vez que se tendía a volver boca arriba, la bolita le estorbaba, entonces ella se volvía de medio lado. Pero entonces esas terapias posicionales definitivamente en muchos pacientes ayudan mucho. Lo importante es ver si corrigen todo o corrigen parcialmente. Tenemos una televidente que le hace una consulta en video preguntando por la hermana. Muy buenos días. Mi hermana tiene apnea de sueño y la está viendo un especialista. Le mandaron un medicamento, betameclazona, algo así, ¿verdad? Pero vieras que lo suspendió porque le están dando hemorragias vaginales y muchos dolores de cabeza, migraña y dolor fuerte de cabeza. Ella lo suspendió. ¿Qué debe hacer ella? ¿Consultarle al especialista o qué nos recomienda? Muy amable, muchas gracias. Son 4 veces al día que le mandaron las inhalaciones. A usted, señora, muchas gracias. Betamethasona se llama, doctora. Sí, o beclometasona. Lo que ella habla es, probablemente ya tiene una combinación de factores, ¿verdad? Probablemente no es infrecuente que exista, por ejemplo, apnea del sueño y asma. Es una combinación frecuente que vemos. O apnea del sueño y enfermedad pulmonar obstructiva crónica como enfisema. Entonces, muchas veces ese uso concomitante de medicamentos es importante porque van a mejorar
la patología en general y la condición de la paciente. Yo no podría decirle que suspenda o inicie. Yo obviamente le diría que tiene que usar la medicación que le envió el médico hasta que pueda hablar con él y comunicarse con él. La apnea del sueño en sí misma puede producir dolor de cabeza de predominio matutino y que más bien conforme la persona se despierta, se quita. Y el ronquido también puede producir esto. Sí, si no todo ronquido es peligroso, Ajá. ¿cuál es la señal, doctora, donde uno dice necesito que me vea un especialista? Ok, bueno, factores importantes ahí. Número 1, cuando estoy roncando, ya me lo dijeron, pero además la gente percibe que estoy roncando mucho más fuerte y todos los días, por ejemplo, o gran parte de la noche. O sea, que en algo cambió el patrón del ronquido, ¿ok? Número 2, cuando yo ya siento que amanezco sin descanso, como que si el sueño no hubiera sido reparador, ese es un ronquido al que tenemos que ponerle atención. El típico no dormí nada. El típico o el paciente que tal vez ni siquiera percibe eso todavía, pero que ya durante el día siente cambios en la energía, se siente fatigado, o empezamos a notar como familiares que se queda dormido más fácilmente. No tiene que quedarse dormido manejando para que le pongamos atención. O sea, con solo que sintamos una disminución de la energía normal, habitual que tenía el paciente. Todo ronquido o todo roncador que es hipertenso y que es diabético o que tiene una arritmia cardíaca, o el paciente roncador que por ejemplo ya tuvo un infarto al miocardio o un infarto cerebral, tiene que ser valorado siempre ese ronquido por la probable correlación con un incremento del riesgo cardiovascular. Esto es muy importante que la gente lo sepa. Sí, lo que usted está diciendo es medular ahorita. Exacto. O sea, si es un paciente hipertenso y además ronca. Si es hipertenso y ronca, si es diabético y ronca, si el paciente, por ejemplo, ya tuvo un infarto al miocardio o un accidente vascular cerebral, hay que evaluarlo. Todo paciente obeso hay que evaluarlo por apnea del sueño, en estudio de sueño, concomitantemente con el ronquido. Entonces, mucho ojo, porque el ronquido, ¿cuándo podemos saber que no hay que verlo o que no hay que valorarlo? Después de analizarlo, Omar. Yo puedo saber que un paciente tiene un ronquido primario, que un ronquido primario no me produce nada. No me afecta el sueño, ni mi calidad de sueño, no me afecta las horas de sueño, no me está afectando la presión arterial, ni la frecuencia cardíaca, ni está afectándome mi forma de ventilar. O sea, la forma en que me entra el oxígeno y saco el CO2 durante la noche. Ese es el paciente que puede decir, me quedo tranquilo con el ronquido. Y aún así, si en algún momento el patrón del ronquido cambia, entonces hay que volverlo a evaluar. O sea, el ronquido siempre es un síntoma que tenemos que revisar. No podemos dejarlo sin evaluar, porque desgraciadamente el sonido no necesariamente nos va a decir qué tan severa es la patología. Entre más apnea del sueño, que son pausas y bloqueo total de la vía aérea superior, entre más pausas tiene un paciente, menos va a roncar. Pero más patología tiene, más severo y más riesgo cardiovascular. Entonces, solo el hecho de la frecuencia de cuánto ronca y todo esto no es suficiente para nosotros predecir cuánto riesgo corre un paciente. Bastante claro. Un caballero con una consulta en video. Muy buenos días. Digamos, yo como familia. Buen día, mi consulta es la siguiente. Yo ronco, tengo un ronquido muy muy fuerte. Entonces, estas son las partes muy yo tengo tabaquismo, que nos dice el paciente, nos dice el familiar. pero igual cuando no lo tenía roncaba mucho. Yo por una consulta que hice en el médico dicen que tenía un problema como por acá, que no recuerdo el nombre porque fue hace muchos años. Hoy por hoy el ronquido es mucho más fuerte. Y no me permite pues dormir tranquilamente, porque a veces me imagino que tengo eso de apnea del sueño porque eso me despierta. Me imagino que es para que el paciente tenga una condición, porque pierdo el aire en algún momento y me logro despertar cada cierto tiempo durante el día. Quería ver qué solución podría darle a esto, ya que dicen que tengo problemas en este sector de la nariz. Gracias. Sí, muchas gracias a usted. Él roncaba y dice, pero después además comencé a ser fumador. Y esto como que le agravó, por supuesto, el tema del ronquido. Exacto, y a veces, como hablábamos al inicio, a veces el punto del ronquido no es solo en la nariz, sino que puede ser multinivel. Entonces,
El paciente se somete a una cirugía buscando una posibilidad y obviamente si el punto de colapso único o de ronquido o no está ahí, obviamente el paciente va a seguir teniendo la patología. El hecho de que esté con sobrepeso, por ejemplo, que tenga un cuello ancho y corto, son cosas que tenemos que ver de forma integral. Por esto, no es que no hay que operar al paciente, sino que la cirugía viene a ser parte del tratamiento, pero no podemos decir que va a ser todo el tratamiento en todos los pacientes. ¿Ok? Tenemos que valorar eso. Obviamente, si ya tiene despertares con sensación asfíctica, ¿verdad? Que durante la inhalación siente que se ahoga, ya ahí estamos hablando de que hay prácticamente un riesgo de apnea del sueño que hay que revisar. Entonces, date cuenta cómo los pacientes perfectamente pueden estar delgados y roncar y tener apnea, o pueden estar obesos y roncar y no tener apnea. Entonces, no podemos meter a todos en una cajita y decir, ronca y qué vacilón, pero como no lo veo ahogándose, todavía no busco ayuda. O sea, todo ronquido debe ser evaluado. Su última recomendación, aunque creo que ya esto que acaba de decir al final, doctora, es importantísimo. Sí, y obviamente en los niños todavía con más razón, ¿verdad? A los niños hay que revisarles de la broncopatía y nunca, siempre tenemos que evaluar por qué están roncando. Ahora, consejos finales. Obviamente hacernos cargo de todo aquello modificable que yo puedo hacer para dejar de roncar. ¿Ok? ¿Cuáles serían esas cosas? No tomar alcohol en las noches, evitar el acostarme demasiado lleno, el tratar de no usar sedantes para dormir cuando además de, por ejemplo, de insomnio tengo ronquido. Y ahí hay que tener también mucho cuidado. ¿Por qué? Porque muchos de los pacientes con broncopatía consultan por insomnio, o los pacientes con apnea del sueño tienen despertares múltiples en la noche y a veces, si no hay una expertise adecuada a la hora de evaluar al paciente, les ponemos solo hipnóticos, pero nunca nos hicimos cargo de, ok, le voy a poner un hipnótico, pero este paciente va a roncar más o va a tener más apnea del sueño. Entonces, evitar ese tipo de medicamentos si no tengo una adecuada valoración de medicina del sueño. Hay que tratar de evitar de dormir boca arriba, hay que tratar de dormir de lado. La altura de la almohada es muy importante, ¿verdad? Evitar las almohadas demasiado bajas que me produzcan una hiperextensión del cuello, o las almohadas demasiado altas que más bien me produzcan flexión. ¿Por qué? Porque esos cambios en la posición del cuello van a bloquear la vía aérea, tanto si hacemos mucho para atrás como si flexionamos el cuello. Evitar el alcohol, como lo dije, evitar sedantes, ¿verdad? Disminuir el peso corporal en la medida de lo posible que podamos. Hacernos cargo de esa parte nutricional, ¿verdad? Y obviamente descartar todas aquellas alteraciones anatómicas obstructivas que puedan generar que estemos roncando, pero tomando en cuenta también que a veces nada hacemos con quitarnos ciertas partes de la anatomía que están estorbando o aumentando o disminuyendo el espacio a nivel de la vía aérea, si por ejemplo no bajamos de peso. Sí, entiendo. Porque entonces corregimos un factor, pero el otro persiste. Entonces debe ser una valoración súper integral siempre. Sí. Doctora, muchas gracias. Es que estaba revisando aquí su página de Instagram. ¿Cuál es su página? Liliana.estrada. Liliana.estrada. Así se encuentra en Instagram. Así estoy en Instagram y en Facebook igual. Igual, Liliana.estrada. Liliana.estrada. Muy bien. Vean, la doctora, ustedes pueden encontrarla también a estos números, 2208-8855 y también 8915-9990. Y también pueden entrar a la página de ella en internet, www.sleepmedcostarrica.com. Y de verdad, de todo corazón, revísense, no permitamos que estos ronquidos, no inadvirtamos este síntoma que podría llegar a ser peligroso. De hecho, en mi experiencia personal, me quedé allá en la clínica de la doctora y fue un análisis de toda una noche. Así es. Pero pasé cómodo. La verdad. Pasaste cómodo. Sí, pasé cómodo. Digo, a pesar de los cables y todo, es una habitación acogedora. Sí, es un estudio, sí. Es un examen que hay que hacer. Sí, ya cuando al día siguiente me desperté, ya me dieron la noticia. Pero fue una maravilla. Había que comenzar por ahí para ver por dónde venía el problema. Así es. Y hay que hacer medicina de precisión, Omar. O sea, ponerle de tratamiento al paciente lo que va a corregir. Y a veces no es solo un tratamiento, son dos. Okay. O a veces hay que hacernos cargo de forma integral de ese paciente. Entonces, obviamente, las terapias para el ronquido van a depender más de lo que encontramos en el paciente que de lo que tenemos en una vitrina
para ofrecerle. Ok. O sea, tiene que ser medicina de precisión. Sí. Gracias, doctora. A Feliz jueves. ustedes las gracias. Les invitamos a suscribirse a nuestro canal de YouTube para repasar todo el contenido disponible.